Tuna ban in thilpiakna hun hi kichai ngai deu lo ahi. Timunjang localte a pat in thilpiakna hun masapen in ko kit hitin u, amau ban a hi ding ahi. Centre RYF te la kiging unla. Zia ban a chu a pathumna ding ahin, sanute kha la kiging kit unla. Tun a masapen in Timunjang kochuamte pat in thilpiakna hun kit hitiu. A masapen in Pathian in damna phat pha ei pia. Sepkhawmpi Pastor Khuppum leh a lawinu inneipi lai kilak a nungak Neisi a it ma ma ziang uh tuni thadok thei ei koitu Pa Pathian lopina chang hen la. Kipak um ka sa ma ma ziang a, kiti mai leh, dan a kochuamte hun a hung dingte kha a umna khawteu hi, kei hi hileh nei het chiat diu, nei het ding uh poimaw ma ma ziang chu kei hi a chênna khawteu ka hi. Ziaziak a chu keihaw Timunjang kochuamte'n le, department tinte'n le, kochuam dang dungzui ah Pathian dan thiang a kithat thâk dawte haw chu, thei kham kham ah thilpiak neucha cha nei ding ti a thupha ka na kinei sau kha tuni hin nungak Neisi, ama chung in le thilpiak neucha cha va piakdok ka nuam u. Zia maban chun neukhat ka va gen be lak nuam a. Tukum sung ah hin gel lam khat a ka va gel ahileh, da um ka kisa keima changval in, da um ka sa ka kitina point a ziak chu bang hem i ti leh, kochuam sung ah hin, keihaw ka kochuam sung ua hin nungak Neisi leh nungak Chongneu hi trio la sa thiam pen pen a ka la nei u ahi. Ahinla, amau te'n in min la sa thiam thiam hi kochuam sung ah kilâklut, a kilâklut ui leh kei hin tun tukum ah hin ka kipaidok ta. Zia na chung ah chun kei hi vangsia ka kisa ahinla, a le lam khat lam in vangpha le ka kisa kit zel a. Pathian dan thiangtho ah, Pathian doi gual tak mai ah, kochuam dan gual tak mai ah, thadok thei ah, a um, a ki umte haw hi lopi ka kisa ma ma kit ziang a, Pathian chu lopina chang kit hen la. Nungak Neisi le keihaw Timunjang kochuamte haw le department khanglaite haw hen lang, nupite haw hen lang, Timunjang kha kochuamte haw le, ka hung it ma ma ua, thilpiak lopi tak takte haw le ka hung pe nuam u ahinla, nei le go, sum leh pai la tip lo ziak a, a hoi a pha le hung kipe zo lo mai thei hi, ka piak kham kham cha hi nang le na lungawi ding, ka siatna na nei lo ding kipâk tak mai ah na um ding ahi ti chu neukhat ka vak chial kitna hi hen la. Na kiang neina in hung hampha inla, Christian insung khat sim dok thei ding Pathian in hung malzawl ta hen. Tu'in local secretary hung hen lang, kochuamte'n thilpiak neucha khat ka vak pe nuam u. Zia chu local secretary in piakdawna hung nei hen lang, zia ka chai chai chu leh khanglaite hen lang, nupite leh phat mun hung kilâk pai pai lo phat ahi. Sim thang ka tin, presented to Neisi by Timunjang RCG Church. Tu'in khanglaite kei hun hin vak piang ka, khanglaite chu zong nupite phat mun kilâk ka phat. Piakna nei masang in thu tawmcha ka vak gen nuam a. Kipâk um a, tuni hin khoi a pat a khoi a zaw ding hem hi ka hi pua. A ziak chu Neisi hi ka it ma ma zing a. Ahinla mihing a dingin stage thum a um a, pian hun ahi, pasal nei hun ahi, thi hun ahi. Tuni hin a stage nina tung ahi ta. Zia tiang a puitu Lalpa chu lopina chang hen lang. Chun tuni a hin Timunjang khanglaite'n le ka doisaknau, ahiloleh ka kipâkpinau thilpiak neucha ka nei nuam u. Zia masang ah chun tuni hin ka lawinu ka khanglai chanpiu Neisi hi thil tam ah um zing leu le, Timunjang khua leh tui mi ahi zing u. Zia chun khawsung ah hin le nungak ka kineppi pen uh, ahiloleh ka kisûnpi ma ma hi zing u. Ziak ah chun tuni hin piak thei bangma neilo le la chiana taphot ah khan, Timunjang nungakte chu kichenpi hileh, zia ti gual hi a phatchuamna mi gen ding leh, Mite'n Timunjang khanglai nungâkte chu i lâk ahileh kisikna um pua, inchen in le kikhangto a, etton tâk um, a tunna kochuamte â ding ah nu manpha, mo manpha la hung hi ding ti chu ka doisakna sâng pen ahi. Zia gual ma chun Lalpa'n hung umpi hen lang, cha le nau, gochante hita hen lang, inchen lochen in le hung malsawm in, la pasal ding tawh la damsung niu kipâk tak ah hung mang dingin ka doisaknau ka lan u. Zia bêl ka piak uh hileh la tu la chate haw a la huai zing inlang, metui satui a hung cheng u leh le, la la huanpiakna ding ti ah bêl hi hung pe ding ka hiu a, Lalpa malsawmna tamtak tawh chia inlang hung vangpha ta'n ti chu a thutawpna ka vaithaknau ahi. Ahiziakin la kipâk, langkhat lam ah i gel le kipâk ma, langkhat lam ah i gel le da um a. Timunjang khua ah nungâk pha um chu mi hin a he thei ma ma zing u. A kinaw lam ngawn chang ah hin, mo donte ti ding hem hi a kisa a. Tichun Chongneu ah pat khan, Neisi bang chu ka it ma ma zing u, Christmas i ma cha um ahi, zia bek hi ei matpi le aw i ti leh, mi a phat chu min a het hi ding ahi. Tichun kinaw ma ma zing u, kum kit um lo di gual in, ti hin, chil tak in hun i mang u, ahinla Timunjang hi khua le a vangpha, zia ban ah chun a mi le mi vangpha ahiu ti hi ka vak puang a. Ti hin nungâk hi Timunjang ah hin Neisi Ling ti leng, amau haw hi kochuam ah le, khawsung ah le ka kisuanpi ma mau ahi, hi zing ta le le, Chongneu a pat khan ti hin mite hin thilpha umna he he ma ma zing u. Timunjang chu tangval um lo le hilo ahi chu. Ahi vang ah, bangti ti di hem ti hin a pha lam lam cha hi a tha lo zel u. Hile le, nang wan le Timunjang ah hin le nungâk pha a hung lut theina ding ah hin, lung ei hung gel piak leu ahi e. Chun, tu'hin ka nei sun sun uh hi baby la bep bep ahi ta. Ama hi le kum thak haw hin a hung kinaw tin zing ding la ka he pua. Hin, nungâk pathum ti mai leng un, a pha leng kochuam ah le ka mat uh. Zia ban ah khawsung in le ka kisuanpi ma mau ahi. Tu'hin a nung ah pan hung la dingte haw hi bang gual ahi diam ti chu he pua ahi. Nute'n le ka it ma mau ti etsakna bangma ka hi ti um pua. Kei un chu kipâk um hile hung ti da zing ing ka tin u, ka it ui ti chu ahi ziakin thilpiak neu khat hung pe ding ka tin u, chu chairman nu'n hung chawkpi ding tin. A chaina zing e. A ban ah Centre RYF. Ken le hun sau lo cha khat hung la ding ka he, secretary nu le kiman ei umna Pathian in hung piak hen lang, dikna hun nei le ka nuam a. Kipak in thilpiak. Tuni hi bak gen ding ka ti zosia hung gen chai ta. Ti zosia chu Neisi a itna ti hi. Local lam ah kipat chairman le hung gen a, local lam chairman ahi, bial lamkai kipat chairman ahi, chun amau kochuam lamkai in lang umnateu le a hung gen chiat u, a phal lo dan u, dan u gen u. Hi chu keu Centre RYF in ka it ma ma ziak un tuni thak ding hi ka le ka lung a awi pua bek bek a tuni Manipur kum hi pan ka bawl. Hi theilo ding ti va pang in keu a RYF te. Hinle la, ka ban bawl hi ka law ting zo pua a khawk ma ma ing a. Hi ka chu a bang le kisurrender na kawm a keu hiu, ban bawl ka ti va hung kisurrender ka hi a. Nungak Neisi hi a chanchin hi gen nop, ama biodata hi gen nop tampi ka nei a. Gen di hileh mun in ei dai lo di hi, zing chan hin thadok le hen u ti hi ka doi a. Zing mawng mawng hi RYF te'n mang ing ka tin u, a chanchin hi kigen hen lang a phatna, i ton tak thina kigen leh ka nuam ma ma ding u. Ahinla chu thil theilo ding ahi tâk ziakin, a chung ua dan a RWF, a local ua RWF in a va gen gual in, a khawsung a ding uh mi tangkai tak mai ahi dan kha a witness te a khu kipat in he vai chu a hetpi le khanglaite le ka um u. Nungak hun ahi lai a hun chomcha sung ah, man tam tak mai a la kimang mi, a nu leh pa chawi mi ahina chung in a kochuamte ahi hen lang, ahiloleh a khanglai chanpite chung a thilpha bawl zozainate hi gen seng ding gual ahi pua. Tun bial sung mawngmawng in Lamka bial ah choir a panna hi 2004 a kha a kipan a, tu'hin 19 tu chan in choir member ahi nalai a, tukum hi a kum tinna hung hi to ta. Kum sin in renew a kibawl a, a bawl sek ua, ahinla paithâk um kha kei lo ah kizom a kum na chang a tai ti hi vak he leu leu in le, bial in doisakna chang hileh mi kipe zo hi ta hi vak mudaw thei nuam a. Ka kipâknau a sâng a tukum ti mai tang ka tin, RAF te hin mi thâk daw hi, Paksi hi mawmaw hi Limphai a kipat in ka nei u. Chun Kamboi ahi kit a, pasal Biula Len a kipat in ahi kit a, chun Chongneu Timunjang kipat hi, chun Ngakneisi Helltown a kipat ahi kit u. A chanchin uh gen ding um chiat ahi, RAF te hin ka it ma ma ing u. A bang a ti le hi ti kikin maw thei den ahi vem ti le ka ham chang le um a. Amau ei thâk daw zaw sâng in kei haw hi ei thadok zaw hen lang hile chu, ti ka gel a. Ahinla khawk pua, kei hi secretary nu hi hung kisurrender in ka tin u, thâk daw thei zosia hung thadok king ka tin u, a pha leh kei un hung gual na ka tin u. Zia chu ahileh ka lawtinnau ma ma pakhat le hung hintin. Chun, zia gual malsawmna la chang hi mi tamtakte'n a doi u, ahinla a chang zo pua a. Chongneu kithâk ni thu khat ka gen tuni repeat ka bawl pakhat um a. Hi chu hileh ka hem ti leh, Pathian in nu leh pa'n hi a malsawm nop tak tak ahi chun, a malsawm theina ding a bul kipatna chu tuni nikhua hi ka ti nuam hi. Ei chun nungak tangvalte le i dipte ding a thilpha ma ma hi. Pathian dan hung zuan masa insung hung siam kiti chu, zia lote sâng ah chu ziate chu Pathian malsawm nuam zaw a ti hi, ken chu malsawmna ki khat ahi, malsawmna bul khat ahi tin ka gen nuam a. Ziak ah chun, tu'hin chia ding la hi ta, hung it leng le ka tho thei ta pua, zia gual a malsawmna tuni hun tiang la siam ding hin, la nu leh pa hi a pi tak mai na masa la nu leh pa hi la chawihoi a. Chun la kochuam mipite leh la kochuamte â ding hin kipâkna la susâng a, la ho la Pathian chu la sulopi hi ti hi tuni'n a kichian hi. Hi chun ama nang gual tawhbang hun ka hung chang theina ding uh chu khanglaite'n le pan hung la zel in ka tin u, nang hi kei â ding example hoi tak khat la hi ti hi it ma ma pum in, la chiana'n Pathian in tamtak in hung malsawm intin, i thupui i mu gual in, la pasal â ding kisuanpi hung ahiloleh, la cha leh te tamtak hung nei inlang, la chate â ding nu pha hinlang, la pasal â ding kisuanpi hung hinlang, la insung mi â ding kiatpi um tak mai hung hen, malsawmna tamtak tawh Pathian lam ah hung pui ta hen ti hi ka vaithâk hi. Chu thilpiak neucha hi hung nei ka tin, chu kei ma hung chaina hung hi ta'n a. A ban a chanute kha ding stan a long leu chu pha. Ka nau Neisi in Pathian a chana a zin tak kithadok thei ding ah hun pha petu Pa Pathian masak a tin, ama kin kipak thu i vak tun hi. Tuni zia tawhbang ah nu leh pa chawihoi thei ding leh khawsung veng sung chawihoi thei ding ah a um ti haw hi keimau Jordan phai ah a ute si ka kipâkpi ma ma a, ka kipâk ui ti hi a thupi pen ahi zing a, thilpiak le thupi tak tak le hung pei zo ding le ka hi pua. I vak ngaitua ahile chaga tak mai a, ama le chaga ahi neilo chiat a kihi ziak ah chun ama le a lungkim lona tamtak le um intin, a ute pate nu thai a chanu umte'n thilpiak neucha ka vak pe nuam un. Hi chu Khamneu in hung chawi intin, ka kipâkpi ma ma a. Zia tawhbang ah nungak Pathian lau, nu leh pa za dan thiam ah, kochuam veng sung ate ahiloleh khanglai chan mite ni thei ma ma, nungak pha ahi chu kei a ute haw le ka kipâkpi ma ma ti hi ka va gen thei sun intin, ka kipâkpina hetsakna in zia thilpiak hi. Tu hun chu hileh Jordan phai chanute hi tu kei hung ding kit ka hileh, Hawaipi area a chanute ka hi kit u. Ken le present khat lem khat ka nei nung zia hung ding kit ka hi. Zia gual lam hi lam ziakin kipâk hetsakna, thilpiak neucha ka neina chu in, ken le tawmcha ka ngaithâk nuam a, ka nau in la het ding khat chu zia gual a Pathian dan thiangtho a chia thei a la umnate ah hin Pathian in la siamna lampi ah la ni la bang, chuleh la pasal dingte a panpitu la hi ziak ding leh, chuleh la ni la bang ahi la pasal hi nang kâl ah Jesu Khrista chên zing thei a, maljawlna la dot zing theina dingin Hawaipi area chanute'n zia bêl hi la maljawl dot zing theina ding keihaw le het zing ding ka ti. Vei chu hi chan chun kit phot i tin u, tun i program ding uh hi a ban in sawn i tin u. Jacob nute sun le ka piak dawna hun hi pa kim zin le local secretary ahi. Mipite kha tawm ngai tak in hung i tin u, dak 1 hung i to ta, dak 2 a hung kikhâk ding ahi. Ahin, thupi lut nai lo i hiu a, tu hung kibawl zosia kha thu mapu hi nalai ahi. A thupi ding hung kipan nai lo ahi. Tawm ngai tak in hun chu tak in Pathian min in hung la chia chi tin u. Tu'hin recommendation le ka piak dawna pa kim zin le local secretary a pat in phan le. Hun le pate kiziakin a masa takin Pathian kiang kipakthu ka gen a. Office of the Hilltown Revival Church, Thangjam Road, Churachandpur. Commendation letter, 19 December 2019. Date 17 November 2019 ni a, Hilltown RCG kochuam thulemsakna number 1-na a kilemna gual in nungak Dingdoinei, alias Neisi Vaiphei, kochuam dan thiang a pasal a neina ding a, tiklona mu leh hia a um chun date 1 December 2019 sung ngei ah kochuam chairman secretary te kiang in hetsakna pe ding notice bawl a la hi. Maleh nungak Dingdoinei alias Neisi Vaiphei, Reverend Pukam Vaiphei chanu hi kochuam dan thiang a kizenna a neina dingin tiklona bangma a chung in mu ahi talo ziakin, zia gen phatna lekha recommendation letter hi mipite ma in a chiana ding L Vaiphei Veng MPCS kochuamte kiang in ka hon pedok ahi. Kochuamte sikin Upa Jangthang, Local Chairman, Hilltown Church. Pa Gintinlel, Local Secretary, Hilltown Revival Church. Ti hi tun L Vaiphei kochuamte chu kilâk le pha e. Chun, tuni a ding ah, mite in to i tau a, kikhawmna le maljawl dot piakna, Reverend Liante bialtu pastor, ama hung mang dingin ko tau a. A masapen in, Pathian lungsiatna, mapuina, malsawmnate dong leh chang in, tuni hun ah hin nungak Tingdoinei Neisi, nausen tuisik ahi a kipat a Pathian in hung veng in, nu leh pa thu mang in, Pathian zana leh chawihoina ah, dan thiangtho ah pasal neina ding ah tuni a nu a pa, a pi a pu, a ni a gam, u leh nau, pai leh paite haw tawh kochuamte hetpi ah thâkdawna program mang thei ding ah, eimau ei puitu Pathian lopina leh chawihoina chang masa hen la. Phat hi sau hung mang kel pua'ng ka ti. Bible châng, insung mite doi tel dungzui ah banner a kitâk hi simlatna, Bible châng pani a kitâk lam a, keima'n pakhat hung sim ve ing ka tin. Bible châng thum sim i ti in, tilkhona thu tawmcha gen in malsawmna ka piak ngal ding hiu. Genesis bung 1 châng 28, Pathian thu ngaitha i tiu. Chutichun Pathian in amau chu a maljawl a, Pathian ma ma chun a kiang un, Chi tamtak suan ah nei in hung pung unla. Sim suk kel pua'ng ka ti. Genesis bung 2 châng 18 a panina. Lalpa Pathian in pawsal ama ngawn ah a um hi a pha puai. Ama panpi dingin a kithuapi ding ah kilawm sim ing ka, a ti. Pakhat sim ing ka, pathumna dingin. Sam number 127, châng 1. Lalpa'n in a sak lo chun a sate chu a thawn, gim thawn ahiu. Pathian in a thu thiangtho i simdawkte i chan chiat ding leh nungak Neisi â dingin a thak in ei malsawm la. Thangval Malsawm hung e. Ei vak ding piak kipak um e, ei sa. A um lo leh va ko lut un la. Ama la. A masapen in Khristian sungkuan hi theina ding ah chun, pawsal in, zi, nupa in, Jesu Khrista nei masak pen a poimaw a. Chun, chate'n le Khrista nei chiat a poimaw ahi. Khrista neilo chu Khristian insung hi theilo ahi. Panina, insung nuam hi theina ding ah chun, nu leh pa'n kâl sukfel a ngai a, u leh nau kikâl sukfel a ngai a, nu leh pa leh chate tawh kikâl sukfel a ngai a, talpi talpu leh mote kikâl, Bible in ei hil dungzui ah sukfel a, sukdik a, kihepi chiat a ngai hi. Neisi hi zing ah kipat ah hin a title hung kisâng ding ahi ta. Nungak hi lai chu zi, wife, ahiloleh mo, nu, chate hung nei phat leh nu tak tak hung hi nalai ding ahi. Hung kisâng ding ahi ta ziakin, Bible in zite panna leh mawpuakna a gen i het chiat sau himaleh, a no theilo poimaw ma ma point panga va gen lang hitiu. Zite roles and responsibilities, panna leh mawpuaknate point panga va gen hitiu. Zi chu a pawsal â ding ah panpitu, helpmate ahi. Ziak ah chun kawng bangkim ah a u malsawm â ding ah panpitu, taksa lam ah le panpitu, thagau lam ah le panpitu ahi, a poimaw ahi. Panina, zi chun a pawsal a za ding ahi. A palina, zi chun a pawsal a hepi ding ahi. A pangana, zi chu a pawsal â ding ah taksan um, mi ginum ahi ding ahi. A pawsal ding tangval Malsawm leh ama in point nga, pawsal panna leh mawpuakna va gen zawm ngai ti. Pawsal chu a zi â ding ah luchang ahi. Panina, pawsal chu a zi leh a sungkuan â ding ah puitu ahi. Taksa lam ah le puitu, thagau lam ah le insung maicham siam ding haw le puitu ahi ngai hi. A pathumna, pasal chu sungkuan ngaituatu ahilo. Chun, chanu nu nungak Neisi leh a u Malsawm in a bîk tak in tuni hun ah amau a ding ua i doisak kit khat chu ahile, zing ah kipat in bawinu Neisi hin a va lutna insung ahin, chun mo khenkhatte haw hi amau nung lam bep gêl khawk a um u, a pasalte, a pasal chanaute gêl khawk zo lo ti hi a um u. Zia chu pasalte'n le a het ding ah, a diak in tangval Malsawm in le het ding ah doi um chu, nung lam i zite kha nung lamte tawh kihotuasak phone ziang a le kihosak lo um ziang kha thil dik ahi kit pua. Zia kha le het ding doi um a. Chun la kinâk phat ua le a kin thei pen ah la kiho thei u, la kicham a poimaw ahi. Unau zing le ngaidan chuam chuam ahi. Mi chuam chuam, nu leh pa hung kinei ding hi ziakin, i ngaidan le kibang suk pua'n a, ngaidan kibat lona, lunggel kibat lona, kihetthiam lona, kinâkna tin a hung tun lai le, a kin thei pen ah kicham ding hi Pathian in a doi hi. Ephesa bung 4 chang 26 ah chun, lungna unla, gitlo vang gilo, la lungnatnau nin tumpi ki hen, ti ahi. Keima experience a pat in pakhat ka gen. Kei le ka zi tawh pastor kihi vang ah chun masang ah khan khatvei vei ka kinil u, ka kin kha sek u. Kei zaw hi ka dik puai ti ka hung het phat in, ka zi kiang in, kei ka maw zaw ei ngaidam in ka ti. A châng leh ka zi zaw, a maw zaw in ka het phat leh, nang zaw ka dik puai, ngaidam hung don in ka ti. Ama le thumang tak in ngaidam hung don kit sek a. Bible in, lungna unla, gitlo vang gilo ki, la lungnatnau chu nin tumpi ki, maw. Nisa tum masang i kinak leh chu nisa tum ma ngei ah i kicham kit ding. Nisa tum nung ah i kinak leh le nisuak ma ngei ah i kicham kit ding. Pathian a doi. A point point i gen ahi. Sau. Nupa khat hi a kinâk a, ahileh, a ziu hi, a mo hi ko lo in a tawp in a hung kit ta. Ahileh chanaute'n, bangtidan a mi le ko lo la hung ziang a ti leh, ka hung kit ziang lo leh, ka sep ka bawl di tamtak in na tamtak hi kua'n a la bawl diam, kei sep di hi tho tho hi, zia ka chu ka hung vak ngai hi ti. Zia gual ah chun, la zam hial ta pua leh le, a kin thei pen a la hung kit diu deu. A panina, nupa dang khat hile, a pasal in zan hi a tungtun thak in hi, ei khut piak in a ti leh khut piak pua, a kinâk, numeinu a zam ta. A va ko ua, a hung pua. A tawp ah chun bang ziak mawng mawng a zam hem a ti leh, a thupi puai ti a ti a hung nui masa. Ka tungtun ei khut piak in a ti, ka khut dan leh ka kinâk a zam ka hi a ti. Zia ka chun Neisi le la het ding chu, la u Malsawm tungtun a thak phat leh la khut piak ngai. Nupa khat hile a kinâk a, a zi chu lupna chuam in a giak ta. Nupa kiti chu lupna chuam a giak kei lo di. An le a chuam a ne, kuang chuam chuam a le pan lo a, kuang khat a la pan thei vang u leh ka recommend hoi ma. Ken ka experience ahi ziakin. Ahileh bang ziak ah a chuam a lum a hem ti a kidot ahile, ka pasal kam ui ka lui. Bang ziak ah kam ui hem ti leh talap ne. Zia ka chun a u Malsawm le talap la nêk phat leh tuni tak pat la ha la nawt thiam ding. Kuva ahiloleh biri te haw la bawl, khaini haw la bawl leh la haisan ding ahi. Neisi'n a chuam a hung giksan lo ding e. Zia ka chun i kinak phat ahileh, a kin thei pen a kicham poimaw. Point pani hung gen ka tin chai ta. Kiholimna nei tam hi poimaw a. Sungkuan kiho theite hi insung ah holimna hun mang khawm tamte ahi a, mi gensiatna hi maw. A ziak chu nupa'n le genlo ah kuama lungthim, i pawsal lungthim, i zi lungthim kha ei genlo leh kihelo ahi ziakin, i lungthim, i ngaidan kha a sia hin a pha hin i doidan kha genkhawm ngai, sharing ngai hi. Zia gual ah ngaidan kigen tulo kiti chu kihethiamna la ti ah koi kha chu, zia kha kihethiamlona a hung hi sek hi. A tawpna hin hun mat khawm hi poimaw ma ma kit ahi. Sungkuan hi sêlte haw hi sungkuan ah hun mat khawm dan thiamte ahi kit u. An nêk khawm a poimaw a, na sep khawm a poimaw a, insung maicham siam khawm a poimaw a, biakin kai khawm a poimaw a, ahiloleh nui khawm a poimaw a, tamtak gen ding leng sau khan. Ziak ah chun hun mat khawm hi a poimaw ahi. Khat le khat kingaisakna, khat le khat kikhawksakna, kihepi kilungsiatna a la sak hi. Biakin kai masa um, an ne masa um ti chu insung kituak ahi ngailo ahi. Ziak ah chun a diakin nupa'n la hinkhua pat ah i Bible simnau chun, Lalpa'n in a sak lo chun a satute chu a gimkhawm ahi. Tuni hin Neisi hi zing ah kipat in taksa lam ah chun a u Malsawm in a insung mite'n in a la saksau hi'n a, himaleh thagau lam ah nunchan a nopna lam ah chun zing ah kipatsa hin nungak Neisi in chên thak hung siam ding hi, building hilo in a nopna hung siam pan ding hi ta. Upate paukikna i he chiat u, upate chun numei leh bâlke a umna thu thu ahi a ti. A dikna hun tiang um ngei in a, himaleh ken chu a dik zo zet in ka he pua'n, 50% vang a dik diam ka ti. A ziak chu numei pha kiti chu insung kituak lote, kiho theilote insung ah a va lut u leh le, ama jal a pha mai ahi chu. Lei phalo leh le, ama a phatna ahile, zia insung ah pawsal neina insungte kha, numei khat hile, a pawsal neina insung mite hi a kiho kuk le umlo, a kingaina lo, a kiho theilo talu chu le hilo, kingaina tak tak bêk lo ti ding hem ahi chu. Ahileh mangkasa a tawp in a u a naute a ko khawm a, an kuang siam a, a ban in a ho a, ahi chun a hung kiho sau sau tau a, nuam a sa ma ma zing tau ti chu la. Chun numei phalo kiti chu pawsal kiho thei laite, mo a nei masang ua, zi a nei masang ua, a la kiho thei ma mate le, mo khat, mo phalo khat a va lut a kipat a chu zia insung chu kiho theilo pan, ahiloleh kituak lo pan a um ui ti hun tiang i he thei ui ti a kichian ma. Ziak ah chun numei leh bâlke chu a umna thu thu ahi ti hi tawh, numei pha, Khristian numei pha kiti hi tepi thei ahi puai, tekhin thei ahi puai. Ziak ah chun zia khêl ah chun numei pha hin thil ahi thei hi ti hi i vak gen ahi. Ahile, sermon a gen ahilo ziakin, hun le kin tak ziakin, tawmcha i vak gen thei mai intin, mihing kam hi genkhial genval Pathian in ei ngaidam intin, i gen kha um sunte nungak Neisi in a Bible châng lopi tak i simdawkte haw gual a, a pawsal â ding ah panpitu pha hoi tak mai leh, chun cha leh chapa chanute hing ding leh insung ah malsawmna hi ding leh, chun numei pha hi thei ding, Lalpa taksa lam thagau lam ah Khristian insung nuam siam thei dingin a thu i gendawkte ei malsawm piak ta hen la. Ahile, mipite'n Pathian ma sing in lunggil chiat in, Pathian kiang in panpina don kawm in keima aw ging in, kochuam leh mipite thakhel in Lalpa kiang in malsawmna hun dot piak ing ka. Chungnung pen um ka pu ka pa, Abraham, Isak leh Jakobte Pathian, tuni zingkal ni suak um tak mai la malsawmte dong le chang a, ka chanu nungak Tingdoi Neisi hi, Lalpa, nausen tui sik ahi pat a, nangma'n hung veng in, nangma kochuam dan thiangtho a pawsal nei ding ah a umna tuni hun ah insung mi kochuam mite haw'n thâkdawnna programte haw mang thei ding ah, la maljawlnate haw hung dot piak thei ding ah, la lungsiatna, la maljawlna, la mapuna ka don ziak un kipak in masang in kipak thu ka gen ahi. Lalpa, zia la chanu nungâk Neisi hi nangma chanu chapate hing thei dingin, hatnate, damnate pe dingin la maljawlna ka hun dot piak ahi. Aw ka Pathian, nupa masapen Adam leh Evite la maljawl a, leilung lua dim ding leh suan leh pâk hing ding ah cha leh te nei ding ah la maljawl gual in, la doisak gual in, zia la chanu Neisi hi chanu chapate hing ding ah la doisak hi ti ka het ziakin la kiang kipak thu ka gen ahi. Nangma Lalpa, chanu chapate hing thei dingin, maljawl dingin la panpina vêl in ka hung don ahi. Aw Lalpa, zing ah kipatsa hin zi mo hung hi ta'n tin, Lalpa, a pawsal neina ile, Lalpa, a pawsal â ding ah zi pha ahi a, insung mite â ding ah le numei pha, mo pha, a suapite â ding ah le mo pha, suapi numei pha hi thei dingin la maljawlna, la panpina ka hung dot piak ahi. Aw Lalpa, chanu chapate la maljawlna bep hilo in, khawvel taksa gam ah chêngna lai ka hi ziak un, in chên lo chênna lam ah gan gual maljawlna, lawi leh bawng ahiloleh ui leh âk vâk theinate nang in pia inla, thaichi chin theinate maljawlna nangma'n pia inla, um leh bêl, nik leh puan lam daw theinate pe dingin la maljawlna ka dot piak ahi. Lalpa, bu leh bâl lam daw theina, sum leh pai mu theinate nang in pe dingin la maljawlna, la panpina vêl in ka hung don ahi. Lalpa, a khanglai chanpite leh kochuam mite haw'n a it dante ka hung ngaitha zo u, nang in la he suak a. Zia khial ah chun le Lalpa, a nupi hun nung ahile, a kochuam umna le kochuam member taima tak mai leh fel tak mai, numei pha ahiloleh mi mantam, mi tawm ngai, mi fel, etton tâk hi thei dingin, nupite lak ah, numeite lak ah, Lalpa, nangma matchâk tâk hi dingin nang in mangcha zom zel dingin le la maljawlna, la panpina ka dot piak ahi. Chun khawtâng, khawsung khawtâng â ding ah le, Lalpa, maljawlna hi a, ahi mite â ding a, ahi etton tâk, khawvengte â ding ah etton tâk numei pha ahi zel theina dingin, nangma'n ahi khawtâng hinkhua kimatchâkna leh mi fel tak nangma kicha mi hi zom zel thei dingin maljawl dingin la maljawlna ka hung dot piak ahi. Aw ka Pathian, zia haw zosia khêl ah chun nangma Pathian hetzawk diakna a hung nei a, chun dam theinate, vangphatnate, hisêlnate, limnate, kipâknate, lawtinnate, thamuannate, maljawlnate leh changtawk ah lungawi dan nei zel thei dingin la Thagau Thiangtho in maljawl dingin ei hukdamtu ka Lalpau Jesu Khrista min in la maljawlna ka hung dot piak ahi. Program zo ta uam tau a. Tu'hin inneite hun, Reverend Khupkam Vaiphei pa hi, ama hun mang dingin ko tau. A masapen in tuni hun pha leh phat pha ei petu Pa Pathian chu lopina chang hen la.